Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu governu, liuliu Ministériu Agrikultura i Peskas, atu fó atensaun ba agrikultór sira-nia produsaun, tanba agrikultór sira-nia haree hetan estragus husi ular. Kestaun ne'e fó sai husi deputada bankada PLP, Domingas dos Santos, liuhusi sesaun plenária segunda ne'e iha Parlamentu Nasionál. Sambor ne'ebé maka Parlamentu aprova ba sesta bázika, ita labele uza tanba produtu hirak ne'e estraga hotu husi ular sira-ne'e. Nia mós afirma liután katak agrikultór sira triste tanba governu nia liman-ain hanesan estensionista iha munisípiu mós ladún fó atensaun ba povu agrikultór sira-nia halerik. Iha fatin hanesan, deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco dehan loos duni atu hasa'e produsaun rai-laran, mak governu tenke toma atensaun ba agrikultór sira-nia problema. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár i Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo dehan, deputadu sira-nia preokupasaun kona-ba ular han produsaun povu agrikultór, nia sei hato'o ba ministériu relevante hodi toma konsiderasaun. Madalena Horta, STL News.